بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай доьшур долу сурат Ал-Масад аьлла ду. Суратул Масад. Масад бохург хӀун ду Ӏарбойн маттахь? Цхьаболчара муш бу цигахь буьйцург, и хӀун муш бу аьлла, Ӏеламнаха жим-жим къовсам бу цигахь, цхьаболчара хӀун аьлла? Иза хурман генаш дуй, гӀаш хуьлу цу тӀехь тамашийна. Цу чуьра хьаснашеха, цу тӀера хьаснашеха буьйцина муш бу аьлла, чӀогӀа шога хуьлу дела иза. Хедош хуьлу дела иза. Иштта цхьаболчара зӀе ю аьлла иза. ХӀунда аьлла, иза Абу ЛахӀаб, пайхамаран деваша хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан деваша Абу ЛахӀаб хилла, цуьнан зудчунна лаг, къематдийнахь лаг тесна хир болуш бу иза, и муш. Иштта оцу хурман генаш тӀера и ира долу, и хедош долу, и хьаснашеха буьйцина болу и муш. بسم الله الرحمن الرحيم аьлча. تبت يدا أبي لهب وتب, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. تبت يدا. ХӀаллакьхуьлийла куьйгаша, Абу ЛахӀабан куьйгаш. ХӀаллакьхуьлийла иза. ХӀаллакьхилла, кхузахь хӀаллакьхилла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, амма кхузахь лууш дерг دعاء يراد به الإنشاء олу Ӏеламнаха. Цигахь лууш дерг цунна дуьхьал деш долу доӀа ду иза. خبر يراد به الإنشاء олу цара. Куьйгаш хӀаллакьхилла цунна аьлла, и жумла чекх ма даьлла иза. Хабар, къамел чекхдаьлла. Хилла яхана хенахь боху цо. Делахь кхузахь лууш дерг хӀун ду, цунна дуьхьал деш долу доӀа ду иза. ХӀаллакьхуьйла, эшадойла, эшна хьуна куьйгаш Абу ЛахӀабан, хӀаллакьхилла хьуна. И бохург хӀун ду, хӀаллакьхуьйла, оьшийла бохург ду цуьнан иза. Куьйгаша Абу ЛахӀабан. Абу ЛахӀаба и пайхамаран деваша хилла иза. Ӏабдул-Ӏузза ю цуьнан цӀе. Делахь а куньят царна гӀараваьлла-кх Абу ЛахӀаб аьлла. Абу ЛахӀаб цунах хӀунда аьлла? Абу ЛахӀаба иштта цхьа цӀе олуш хилла боху иза. Можа хьаьрса хуьлу цӀе олуш, цундела цӀе санна басахь хилла боху иза. Иштта. Цундела олуш хилла боху цунах наха Абу ЛахӀаб аьлла. Иштта цӀе верг, хьаьрса верг боху санна. وتب аьлла чӀагӀдеш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀаллакьхилла куьйгаша Абу ЛахӀабан, وتب аьлла юха. ТӀаккха. И ша хӀаллакьхилла боху, и хӀаллакьхилла иза, وتب аьлча, дакъаза ваьлла иза, хӀаллакьхилла бохург ду иза. ХӀара сурата доссара кхунна бахьана хӀун ду аьлча, سبب النزول олу Ӏеламнаха. ХӀара сурата пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь, цунна и пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа дуьххьара кхаа шар чохь къайлахь ма хиллий дин дуьйцуш. Гучудаьккхина дуьйцуш ца хилла, къайлахь хилла иза. Кхаа шар чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тешаш волу, шена дукха безаш болу шен асхьабашца вовшах ветталуш, хӀораммо ша тешаш волчуьнга бен дин дуьйцу а ца дуьйцуш, иштта къайлахь лелош хилла цара. Цул тӀаьхьа аят доьссинчу хенахь пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьлла. Ахьа хьайнца кхайкхам бе, кхерам таса, лазаме хир ду, Ӏазап хир ду алий, хьайн гергарчарна. Цара шу хьуна тӀаьхьа ца гӀиттахь, Дала бохучунна шу муьтӀахь ца хилахь аьлла, аят доьссинчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь, цигара, церан тогӀи чохь, мохь тоьхна-кх цо КаӀбан гена воцуш. «Ва собахьа», аьлла. Ма гӀо деана, ма сингаттам бу беана вайна олуш хилла боху Ӏарбоша. цхьа нах хьагулла луучу меттехь, цхьа хӀума дӀакхайкхадан луучу хенахь, цхьа коьрта хӀума хилча, цара хууш, ва, со бахьа олуш бац цара. Боккха богӀам бу шуна, боккха богӀам бу шуна олий. Боккха сингаттам бу шуна олий. ТӀаккха царна цул хьалха-м хезна хила ма хиллий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дуьйцуш ву, и пайхамар ву бохуш хабарш иштта жим-жим арадаьлла хилла цаьрга иза. Цара Абу ЖахӀалца а кхечара хӀун аьлла? Цо вайга ша хьааьлла хӀума дац, цо хьааллалц собар а дина, дуьхьал довр ду вай аьлла хилла боху цо. ТӀаьхьа цунна йиш яц вай аьлла. Вай элал къуьш дукха къахьегна, дукха тӀемаш бина, дукха хьажойш, дукха рицкъаш дайина, дукха хӀума диллина вай. Вай эла хила дезаш ду, цунна тӀаьхьа йиш яц вай, хьааллалц собар дийр ду вай аьлла хилла боху цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цо мохь тоьхначу хенахь, массо нах ма бу хӀинццалц, цхьа и къамелаш кхаьчна хилла цаьрга делахь а, цунах лаьцна дерг шайна хӀинцца цо цхьа хьаэр ду бохуш, хӀинцца шайга цхьа хабар кхочур ду бохуш, шайн хьоьжуш Ӏаш болу уьш, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ва, со бахьа аьлла, и со ба, со бахьа аьлла, мохь цара муьлххачу хенахь тухуш ца хилла цара. Цхьа баккъала а цхьа коьрта хӀума хилчий бен. Сингаттам беача, я цхьа самукъане хӀума хилча, массарна хьакхалуш долу хӀума хилча олуш хилла бац цара. Иза пайхамар мохь тоьхначу хенахь дукхах болу къурайш хьалаболу эли кхиберш ша долу хадам адам хьадеана хилла цига. Иштта оцу пайхамар деваша Абу ЛахӀаб веана хилла цигахь. Пайхамар аьлла хилла бац цаьрга, Ӏалайхиссалату вассалам: Ас шуьга аьлча, я маъшара Къурайш, хӀай Къурайш аьлла, ас шуьга аьлча, инна Ӏадувван мусаббихьукум ау мумсикум аьлча, ау мумассикум аьлча. Иштта Ӏуьйранна тӀелатта гӀерташ шуна цхьа мостагӀа ву вогӀуш, эскар ду тӀелатта гӀерташ аьлча. Я суьйранна тӀелатта гӀерташ деана, хьоьжуш Ӏаш эскар ду аьлча аса лам тӀехьа. Шу тешар дарий, акунтум мусаддикъий аьлла, аша со бакъвийр варий аьлча. Вукхара бакъвийр вара дера. Ма джаррабна Ӏалайкал казиба къатт аьлла, цӀаллиг цкъа а харц дерг дуьйцуш тхуна хезна ма дац. А пайхамар муха гӀарваьлла хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадун амин, Мухьаммадун садикъ, тешаме волу Мухьаммад, бакълуьйш волу Мухьаммад бохуш, наха шен аманатчу пайхамар волчу вахьадуьллуша, иштта гӀарваьлла ма хилла иза. Вукхара бакъдийр дара дера аьлла, тӀаккха инни назирун лакум байна ядай Ӏазабин шадид аьлла бац. ТӀаккха Дала шуна кхерам тосуш, шуна хаам беш, лазаме долу, доккха долу Ӏазапах шу кӀелхьардаха шуна кхерам тосуш ваийтина ву-кх ша аьлла. Ас бохург ца дахь, АллахӀ бохурчун муьтӀахь шу ца хилахь, шу чӀогӀа дакъаза девр ду шуна, шун лазаме долу Ӏазап хир ду шуна аьлла, и мохь тоьхча, тӀаккха таббан лака алихаза жамаӀтана аьлла хилла бац цо. Иза таббан лака олуш цара, олуш ду иза. Эшам хуьлу, хӀаллакьхуьлу хьо бохург санна ду церан иза. И дийца гулйинера ахь тхо аьлла. Иштта Абу ЛахӀаба дуьхьал ваьллера цигахь. ТӀаккха пайхамар деваш Бану ХӀашим тайпа хьалхаваьлла Абу ТӀалиб хилла. Цо иза реза ца хилла цо кху аьлла долу хӀуманна. Церан хӀун хилла, уьш ахӀлул дживар ма хиллий, стага гӀийчунна тӀехӀуттуш, нехан стагана тӀе таг тӀелоцуш, иза сийлалла, дозалла хилла церан. А шайн таг вац, шайн тагана тӀе ца хӀоттара, иза чӀогӀа пайда боцуш ледара хӀума а хилла иза. ХӀокхо динарг чӀогӀа ледара хӀума дуй хууш хилла царна, муруат беш къонахчуьнгара къонахалла дӀадоккхуш долу хӀуманаш дуй хууш хилла царна. Цу делахь а Абу ТӀалибас аьлла цо, ша шуьга хӀун де боху, со сайн вешигна тӀехӀуттур волуш ву шуна, шаьш цуьнан дин дуьхьа хӀуттуш дацахь а, иза стага хьамиятан, али, шен гергара ву али, цунна тӀехӀитта аьлла хилла бах цо. Шен гергара стагана тӀе ца хӀоттар шуна хаа ма хаьа, мел чӀогӀа ледарло аьлла. Иштта уьш дӀасабевллера цигахь, хӀара Абу ЛахӀаба тӀаккха пайхамарна и тӀе ца хӀоттар бахьана долуша, шен къомана, шен къаман юкъахь ледарваьлла хиллера иза. Ледарваьлла хиллера иза. Шен Бану ХӀашиман. Иштта пайхамар мостагӀаш къурайши царна ваьлла и волушехь, вукхарна а кхин башха стаг хеташ а ца хилла иза. Абу Ӏутбас аьлла хилла бах, Бану Ӏабди-Шамс тайпан эла Ӏутба ву, ибн РабиӀас цо аьлла хилла бах, кху ша шайца вуй хоуьйтучу хенахь. Вай мостагӀчун Мухьаммадан мача гӀоле ю вай доттагӀчун Абу ЛахӀаб аьлла. Иштта хуьлу хьо бусалба нахаца, хьайн нахаца хьо ца хилчу хенахь, хьо Делан мостагӀашца хьо хилча, цара хьоьца цкъа а лерам ца бо. Оцу Абу ЛахӀабех ма ца бара. ТӀаккха цо хӀун деш хилла? ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна дуьхьал варан бахьана долуш, шен къоман гергахь, кхечу нахана гергахь ша осал ваьлла дела, цунна хьагӀ кхин а са яьлла хилла бах цунна. Кхин а са яьлла. Цо хӀун деш хилла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах хьаждан баьхкинчу хенахь, цара хьехам бечу хенахь тӀаьхьа а волий: «ХӀара стаг сокхун деваш ву шуна, хӀара стаг харц стаг ву шуна, хӀокхо тхо деккъа шуна, кхо тхуна бохам бина шуна, хӀара тхан дайшна, тхан дайшна динана а лийна шуна. ХӀара сан вон стаг тхан къоман юкъахь ваьлла а вац шуна, со цуьнан деваш ву шуна, и нийса новкъа тӀехь валахьара, со уггар дукхах, со вара шуна дукхах хьакъ верг, кхунна тӀаьхьа гӀотта», бохуш, нах дина юхабаьхча хилла бах цо Абу ЛахӀаб. Иштта тӀулгаш цхьацца риваяташкахь деана ду, пайхамар тӀаьхьа а волий, пайхамар хьехам бечу хенахь цунна тӀаьхьа тӀулгаш детташ хилла бах цо когаш тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, когаш тӀе цӀий а доуьйтуш. ТӀаккха кхунна хӀусамнана, оцу Абу ЛахӀаб хӀусамнана, иза а хилла бах пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна чӀогӀа новкъарло еш. И вогӀучу новкъа цо кӀоссалгаш кхуьйсуш аьлла а деана ду, жайнаш чу Ӏеламнаха хьахдо иза. «تبت يدا أبي لهب وتب», боху цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ши куьг Абу ЛахӀабан, и ши куьг хӀаллакьхилла хьуна, хӀаллакьхуьлийла боху ду элира. «وتب», дакъаза ваьлла хьуна иза, хӀаллакьхилла хьуна и боху. «ما أغنى عنه ماله وما كسب». Цо гулйина долу и даьхни дуй цо, цо пайда ца белла хьуна цунца, оцу Ӏазапах кӀелхьара ца ваьккхина хьуна, «وما كسب» аьлла, цо гулйина долчунах, цунна доьзал хуьлийла, кхидолу цо шен гӀовш диттина долу хӀума. Цу тӀаьхьено, цунна доьзало, цунна даьхнино цхьа а гӀо ца дина хьуна цунна, пайда ца белла хьуна цо, бах цо. Ӏазапах кӀелхьарваккхар вац цунна. ХӀаллакьхилла хьуна иза, пайда ца белла хьуна цунна, боху, цунна даьхнино, цунна доьзало. «سيصلى نارا». Иза вогар ву хьуна, чукхуссур ву хьуна цӀерга, муха ю аьлла иза цӀе, «ذات لهب» аьлла, чӀогӀа вагуш йолуш, сел яьлла йолуш. Шен чукхоссарна верг шайга хьакъ дӀавоккхуш, хӀаллаквеш, чӀогӀа вагуш йолу. Шен алу чӀогӀа йолуш йолу цӀергахьа вагур волуш ву хьуна иза, цу чу гӀур волуш ву хьуна иза. ХӀинца дакъаза ваьлла ву иза, юха цул тӀаьхьа а гӀур волу. Дуьнен чохь дакъаза ваьлла хьуна иза. Иштта АллахӀа кхаъ баьккхина, дийна волушехь баьккхина бу хьуна кхаъ, и жоьжахати чу. Кхаъ бац иза, хаам бина бу-кх цунна жоьжахати чу гӀур ву аьлла. Вочу агӀор кхаъ, Ӏарбоша кхаъ олу цо вочу агӀор, бишарату бишшар олу, вочу агӀор кхаъ баьккхина олу цо, тахаккуман олу. Ас дагахь, цунах сийсазвеш. تبت يدا أبي لهب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب. Иза цӀерга гӀур волуш ву хьуна иза, жоьжахати чу гӀур волуш ву хьуна иза, цу чохь ву, муха ю аьлча, и цуьнан цӀе чӀогӀа вагуш йолу. وامرأته, иштта цуьнан зуда юй, Умм Жамил хилла бах цуьнан, Абу ЛахӀабан зудчун цӀе. И Умм Жамила Абу Суфьян йиша хилла бах, Абу Суфьян ибн Сахр. ГӀараваьлла Абу Суфьян вуй, Бану Умайя юкъера волу. Абу Суфьян бин Сахр бин Хьарб бин Абди Манаф бин, цуьнан йиша хилла бу Абу Суфьян, йиша хилла бу цуьнгахь. Уггар Ӏарбоша юкъахь доккха ши, уггар ши тайпа ду уьш, Къурайшехь уггар цӀена ши тайпа эр ду-кх вай. Уггар доккха цӀена ши тайпа ду иза. Бану Умайяй, важа Бану ХӀашими ши тайпа. وامرأته, иштта цуьнан хӀусамнана и Умм Жамил аьлларг, цуьнан цӀе хаза йолу Умм Жамил боху, кунья ю-кх иза. Хазачун нана боху. Иштта цуьнан кунья ца яккха, цуьнан цӀе ца яккха, АллахӀа وامرأته аьлла, цуьнан зуда аьлла. حمالة الحطب аьлла. Иза иштта цӀерга гӀур йолуш ю, и санна цуьнан зуда. ХӀун деш ю иза? حمالة الحطب, дечка дахьаш йогӀуш йолу. Дечка дахьаш йогӀуш йолу. Дечка дахьаш, цӀерга кхуьйсуш долу дечка дуй, иза дахьаш йогӀуш йолу. И хӀунда аьлла цунах? ХӀунда аьлча дуьнен чохь цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза новкъа вогӀучу новкъа цо кӀохцалгаш долу дечка цо кхиссар бахьана долуш, кӀохцалгаш цо кхиссар бахьана долуш, къемат, цундела аьлла бах цунах حمالة الحطب аьлла. Дечка къематдийнахь, и бахьана долуш, къематдийнахь, хӀара цунна майра вагучу хенахь Абу ЛахӀаба, цунна цу тӀе дечка кхуьйсуш хир ю бах иза. ТӀаккха وامرأته حمالة الحطب. في جيدها, цун зуда юй, цунна في جيد، في عنقها, къематдийнахьа, في جيدها حبل, муш хир бу хьуна, من مسد аьлла. Вай ма-аллара, и хурман дича тӀехьа хуьлуш долу, и генаш тӀера болу хьасанаш тӀе чӀогӀа ирх хадош ду уьш. Хурман диттанаш тӀехь хуьлуш йолу. Царах буьйцан бола муш хир бу цунна тесна. Муш хир бу цунна лагах тесна. Иштта къематдийнахь. Цхьаболчара муха аьлла, зӀай хир ю аьлла, иза хьаза кху зӀай юьйцург зӀай ю аьлла, чухула, тӀехула массо а агӀор яго а еш аьлла. Оццала ирча бекхам хир болуш бу цунна. حمالة الحطب. ТӀаккха окху чохь цун وامرأته, иштта керста балахь а цун зуда аьлла хьахийна Аллах Ӏазза ва Джалла. Керстанеха, и ШафиӀис доккхий далил лаьцна, керстанеха цхьа бина болу мах бахь, цхьа индиланчул тӀаьхьа церан мах буьтуш бу аьлла. ХӀунда аьлча пайхамар асхьабаш, дукхахболу асхьабаша, уьш керста болчу хенахь цхьа бина болу мах буй церан, иза бохийна бац, калбаьккхина бац, уьш дин чу баьхкинчул тӀаьхьа. Иштта хӀара сурата, кхун тафсир иштта ду, делахь а Абу ЛахӀабах къемат даллалц Къуръан чохь вуьйцуш ву-кх иза. Цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар тӀехӀотта везачохь, шен вешин кӀант тӀехӀотта везачохь, цунна дуьхьал ваьлла. Музаммам олуш хилла цо Мухьаммадех. Мухьаммад хестош верг бохург ду. Кхеча халкъ хестош верг. А цо Музаммам олуш хилла боху, сийсазвеш верг аьлла бохург санна. И олуш хилла боху цо. ТӀаккха цуьнан цӀе Ӏабдул-Ӏузза ю. Делахь а Ӏабдул-Ӏузза аьлла, цхьа Къуръан чохь а, кху чохь а Абу ЛахӀаб аьлла хӀунда хьахийна и боху. Масийтта агӀо олу Ӏеламнаха. Ӏабдул-Ӏузза аьлча, Ӏуззай лай бохург, иза маьӀна нийса долу, АллахӀ лай хила йиш йолуш ма дац и. Ӏабдул-Ӏузза. Цундела и цхьаъ ду, шолгӀаниг, иза гӀараваьлла шен куньяца Абу ЛахӀаб аьлла гӀараваьлла хилла и, нахана вовшашна чӀагӀдар хьахийна боху иза. КхозлагӀниг, и жоьжахати чохь Зата ЛахӀаб, ЛахӀаб аьлла го цӀе юй, Зата ЛахӀаб аьлла, вагуш йолу цӀе. Цунах тера дохуш ду хӀара цуьнан цӀе Абу ЛахӀаб аьлла. Абу ЛахӀаби, важа ЛахӀаби. Цхьа маьӀна, дош цхьаъ ду, маьӀнаш кхин далахь цигахь. ХӀара жоьжахати чохь вагор волу дела, ЛахӀаб бохург, Зата ЛахӀаба, чӀогӀа сел яьлла йолу, марса яьлла йолу цӀе ю иза. Иштта цунца дохуш дела, Абу ЛахӀаб аьлла хьахийна боху. И цхьаъ. КхозлагӀниг кхин хӀун ду? Кхузахь «Къул я айюхал кафирун» аьлла деана, хьалха «Къул», ахь дӀаала, хӀай керстанах аьлла. А кхузахь хӀунда ца аьлла «Къул таббат яда Аби ЛахӀаб», хӀунда ца аьлла аьлча, цуьнан де муха валахь, цуьнан деваша волу дела иза, цуьнан деваша хьурмат долу дела. Цунна иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца гӀиллакх ца лелийнарг ца хилийта, АллахӀа кхузахь ала ца, «Къул», ахь дӀаала ца аьлла боху кхузахь. «Таббат яда Аби ЛахӀаб» аьлла, хьадеана боху. ХӀунда аьлча и оккхул эрча гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш и валахь а, хьо иштта хила там боцу дела, пайхамар иштта хила там боцу дела, цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна хьалхара пайхамарга а ца олуьйтуш, ша хьааьлла шен дош: «Таббат яда Аби ЛахӀабин ва табба». ТӀаккха окху сурат чохь хӀун доцца маьӀна хӀинца вай аьлча, чулоцуш, «Таббат яда Аби ЛахӀабин ва таб». Вай хӀун дийр, сура чекх ма даьккхина, дийцича ватта къамел вай дина дела, доцца маьӀна хьахдийр ду вай. Нахана вайн дагахь Ӏамда атта хилийта. «Таббат яда Аби ЛахӀабин ва таб» аьлча, хӀаллакьхилла хьуна куьйгаш Абу ЛахӀабан, хӀаллакьхилла хьуна и ша. «Ма агӀна Ӏанху малуху ва ма касаб». Цунна цхьа а цуьнан даьхнино, цуьнан доьзало, цо гулдина долчо цхьа а пайда ца белла хьуна цунна. КӀелхьарваккхар волуш вац цунна. «Саясла наран зата лахӀаб». Иза жоьжахати чу гӀур волуш ву, муха и жоьжахати аьлча, чӀогӀа вагуш шен цӀе йолуш аьлла. «Ва мраатуху», иштта цуьнан зуда а гӀур ю хьуна жоьжахати чу. «Хьаммалатал хьатӀаб». Иза кхоьхьуш дечиг а долуш йолу цуьнан зуда. Жоьжахати чохь цо дечигаш кхоьхьур ду хьуна цунна тӀе. И вагучу хенахь тӀе дечигаш кхуьссур ду хьуна цо аьлла. О дуьнен чохь ша пайхамарна новкъа дечигаш ма кхиссара, Ӏалайхиссалату вассалам. Муха хир ду, «фи жидихьа хьаблун мин масад». Цунна къематдийнахь, цунна оцу Абу ЛахӀаб хӀусамнана юй, цунна лагах тесна муш хир бу, мин масад аьлла. Оцу хурман диттийн хьасанашех буьйцан болу. Я зӀай хуьлийла иза, делахь муххале а йогуш хир ю-кх цунна. Йогуш, чухула массо а йога йогуш, коча тесна и муша болуша, шен майра вагучу хенахь цунна тӀе дечигаш туьйсур ду цо, хӀунда аьлча дуьнен чохь шайтӀан новкъахь цо цунна гӀо дар бахьана долуша, къематдийнахьа иштта цунах, цо цунна дина долу гӀо дац, цунах бекхам хир бу цунна майрачун. Дуьнен чохь пайхамар цо зе дар бахьана долуша, цо вукхунна гӀо деш, цундела цунна къематдийнахь зе дийр долуш ду цо. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Окху сурат чохь кхин а хӀун ду цхьа? Уьш дийна болушехьа, хаам ма биний цаьрга, жоьжахати чохь догар долуш ду шу аьлла. ХӀара Къуръан муӀжиза хилар, хӀара Делан дош хилар, адамашка цхьа далур доцуш долу хӀума хӀара Къуръан хилар гойту, цара ийман ца диллина-кх цара. Цо ийман диллинехьара, хӀара Къуръан харц хир ма дара. Цхьа минот ца оьшура цунна хӀара Къуръан дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду аьлла, мутанакъид ду аьлла. Цо вогӀу аса ийман диллина аьллехьара, я цо вукхо ца аьлла. Иштта Абу ЖахӀала цунна хьокъехь деана ма ду, декъаза вер ву аьлла. Иштта Валид ибн МугӀира, Халидан да, «سأصليه سقر» аьлла. Аса жоьжахати чу кхуссур ву аьлла-кх, цигахь вуьйцург и ву аьлла-кх. «إنه فكر وقدر», ойла йина дӀавахара иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоьжахати чу гӀур бу аьлла болу нах буй, уьш хьахийна болу Къуръан чохь. Цара цхьаммо ийман ца диллина-кх, цо гойту хӀара Делан дош хилар, хӀара муӀжиза хилар. Адамашка далур доцуш долу хӀума хӀара долу дела. ХӀунда аьлча Ӏарбой маца доьссина ду хӀара Къуръан? Уггар церан мотт марсабаьллачу хенахь, уьш أهل الفصاحة والبلاغة болчу хенахь, мотт цӀена буьйцура цара, мотт хаза буьйцура цара. Царна хаьара деш къамел доца мичахь дан деза, деха мичахь дан деза. Царна хаьара хьалха хӀун даккха деза, тӀаьхьа хӀун даккха деза. Царна хаьара къайла, юкъера къамел дӀадайа муьлхха дан деза, гучу хӀун даккха деза хаьара царна. Сингаттамехь, тезетахь хӀун дийца деза, тойнехь хӀун дийца деза. ХӀора шен-шен меттехь дара церан. كلام كان مطابقا لمقتضى الحال, хьоле хьаьжжина дора цара къамел. Иштта уьш болчу хенахь цара оццала пайхамар шена ца везашехь, оццала цу мостагӀа лаьттачу хенахь, окху Къуръанах тера хӀума ца далийна-кх цара. Уггар чӀогӀа аьлла байташ КаӀба тӀе дӀа а етташ Ӏийна болу уьш, базаршкахь хӀо шаӀарш хилла-кх церан, байташ олуш. И цара аьлла йолу байташ, уьш чӀогӀа ю, хаза ю, хаза яц олуш цара накъ деш, хойша Ӏаш кхин баккхий шаӀарш болуш, поэташ болуш. Оццала في قمة الأدب, уьш церан литература уггар кхачийчу хьалакхаьччу хенахь доьссина ду-кх Къуръан. Гой, муӀжиза хилар. Иза меттехь цхьа аят, цхьа сурат даладе, масийтта аят даладе аьлча, ца далийна-кх цара цхьа сурат даладе аьлла. Ша шек далахь, оцу тхайн лайна тӀе доссина долчунах аьлла. Цаьрга ца даладе, далла а ца хета, делахь дуьхьал тӀемаш бина-кх цара. ТӀемаш бина цара. Цара дан а ца деш, хӀума ца дитина, бойкот, ша долу хӀума дина-кх цара, динах бахьа. Амма ца хӀоьттина-кх уьш, матте царний, окху Къуръанана, хӀара харц, кхунах тера дерг цхьаъ далада. Къуръанах тера дерг цхьаъ даладе аьлла. إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Оцу тхан лай тӀе доссина долчунах шу шек далахь, цунах тера цхьа сурат даладе аьлча, ца далийна-кх цара. Далада а ца гӀиттина-кх уьш. Кхано Далла гӀиттина болу нах бац, кхано Мусайлима Каззабица шайх нах кхардина-кх цара, ТӀулайхьатул Асадис, لك رحا كرحا бохуш, цхьа йийцина, цхьа хӀума ши, вукху йийцина хӀума ши, нах къемат даллалц наха буьйлу-кх царах. Цундела хууш хилла царна Къуръан хаза дуй. Буьйсанна ладугӀуш хилла цара пайхамар доьшучу хенахь. Цунна неӀ коре а боьлхий, ладугӀуш хилла бац Абу ЖахӀал кхин, Абу Суфьян кхечара. Хаза ма ду иза. Ӏарбан мотт Ӏаммичи бен хуур дац хьуна кхунна хазал. ХӀинца ас дуьйцур ду хьо, хьо кхетар вац цунах. Ахь кхунна перевод вуьйшур хьо кхетар вац. Ӏарбан мотт Ӏамийна. Ӏарбан Ӏулумаш, Ӏулумул лугӀа, нахьва, сарф, балагӀат, адаб аьлла Ӏилманаш тӀехь жимма хьо гена ваьлча бен хьо кхетар вац кхунна хазал. بلسان عربي مبين ма бо. Ӏарбо маттахь билгал болу, къегган болу Ӏарбо маттахь доссийна ду ша. إنا أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون. Оха доссийна Къуръан Ӏарбо маттахь, уьш цхьа ойла йийр яцара те аьлла. ХӀинца хаттар шина жоп делла, дӀадерза ду-кх вай Дала гӀетамца. Ша хаттар долчу хаттар де. Хьалха дийна дан хаттарш суна гур дац, керла дай чу яздора аша. Шу хаттар дац, дӀа а дерза доккху вай. Буьйса, вай ма аллара, буьйса дӀавижина ю, وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Буьйса. Веллачунна тӀера Ӏумрат дича цхьа а пайда хир буй цунна? Бан хир бу дера, веллачунна тӀера Ӏумрат дича. Пайда муха ца хуьлу цунна? Пайхамар заман чохь цхьаъ хилла, хьаьж дӀадоьхкуш, لبيك اللهم حجا عن شبرمة бохуш, я АллахӀ, хьаьж дӀадихкира Шубрума аьлла. Пайхамарс аьлла, мила ву хьан аьлла, Шубрума, гергара ву хьан иза? Ваша ву хьан аьлла. Иштта гергара ву шен аьлча. Хьайна тӀера диний ахь? Ца дина ша аьлла. حج عن نفسك ثم عن شبرمة, хьайна тӀера де цкъа дуьххьара. ТӀаккха Шубруман тӀера дийр ду ахь. Цунна хьаьж а, Ӏумрат а дича ял ю дера, цунна пайда бу дера. Кхин хӀун дика дийр ду ахь цунна? АллахӀ аьтто бойла. Ассаламу алейкум. ХӀокху дийнахь къонах хила хӀун дан деза ша, хӀун амалш хила еза ша? Пайхамар, АллахӀа Къуръан чохь хӀун аьлла пайхамарех, саллаллаху алейхи ва саллам? Пайхамар хьан деана долу хӀума дуй? Пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам, къонах хӀокху дуьнен чохь цхьа а хилла а вац, я ван а вац, я хир а вац. ХӀун аьлла АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Дан ма дара шуна пайхамарех хаза хила долу масал аьлла. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Пайхамарс хьан деанарг хьаоьцуьйлаш, цо Ӏад дита аьлларг хьад дитуьйлаш. Ӏелас боху, радияллаху Ӏанху: «إذا حمي الوطيس كنا نتقي برسول الله». Пайхамар, тӀом уггар марсабаьлча пайхамар тӀехьа дӀалечкъара ша аьлла. Хьавазин тӀом бечу хенахь, цара и Ӏад тӀе тоха долийначу хенахь, асхьабаш дӀасабевллачу хенахь, пайхамар дӀа ца ведда-кх цигахь. «أنا ابن عبد المطلب، أنا النبي لا كذب», аьлла-кх цо. Со ву шуна Ӏабдул-Мутталибан кӀентан кӀант ву ша, ша пайхамар ву, бакъволу пайхамар ву ша, аьлла бохуш. Массо а уллера асхьабаш шайн боьхна бевддачу хенахь пайхамар тӀехьа мохь баьчча юхакхойкхуш хилла-кх цигахь. Иштта пайхамарс, алейхиссалату вассалам, цуьнан суннат тӀехь дӀадахар, и ду-кх къонахалла. «ليس الشديد بالصرعة», аьлла пайхамарс. Вац цунна чӀогӀа дерг охьатохарехь чӀогӀа леташ верг. «ولكن الشديد», чӀогӀа дерг мила ву хаьий шуна? «من أملك نفسه في الغضب». Ша оьгӀаз ваханчу хенахь, шен дегӀ сацадан хууш верг ву хьуна. Хьо къонах ву хьуна, маца, хьо бусалба нахаца кӀеда а валахь, керста нахаца шога а валахь. «محمد رسول الله». АллахӀа боху Мухьаммад Делан элча, «والذين معه», цунца берш, «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахаца шога бу уьш, вовшах кӀеда-мерза бу уьш. Хьо къонах вац хьуна бусалба нехан кӀоштахь волуш валахь, бусалба нахаца кӀеда хьо вацахь. «أذلة على المؤمنين، أعزة على المؤمنين». Бусалба нахаца кӀеда болуш, кӀеда-мерза болуш, керста нахаца шога болуш, иштта хилла пайхамаран асхьабаш. Бусалба стагана собар дича эхь дац хьуна. Бусалба стагана собар дича эхь дац хьуна. ТӀаккха къонах ву-кх АллахӀа тӀедехкина долу хӀуманаш Делах кхера а кхера, Делах кхера хьалха даьккхина, Делан халкъех кхералла лелла а. Делан халкъех а ца кхоьруш, Делах кхоьруш волу стаг, и ву къонах. Амма Делах а ца кхоьруш, Делан халкъех кхоьруш верг ву, и къонах вац. Хила йиш а яц. АллахӀах кхоьрий хьо, хьо цхьана дех кхоьрур вац хьуна. Билал, радияллаху Ӏанху, цунна Ӏазап дечу хенахь, шен дин къайладаьхна ма хиллий цо, шен тӀехӀотта кхечу къурайши санна шена тӀехӀотта стаг а воцу дела, шен дин къайладаьккхина Ӏаш хилла иза. ТӀаккха цхьана дийнахь гучуваьлла-кх и Деле доӀа деш, шен чу дӀа, шен чохь волуш. Гучуваьлча, цунна эло аьлла хиллера баха: «سبأ عبدي», аьлла, вай дайша лелийна дин тӀе дӀаваьлла сан лай. «أشهدكم يا معشر قريش», шу теш хӀитта шуна ша, хӀай Къурайш, «لأعيدنه إلى ديننا», аьлла. Ша валан юхавалар вуш ма ву иза вай дин тӀе аьлча, тӀаккха вукхо аьлла хиллера баха: «وأشهدكم», аьлла, ас дан шу тоьшалла аьлла тӀаккха. Хилла хила даьлла аьлла. Вай дайша олу, беана бала хала бац, балийна бала бу хала аьлла. Беана бала ца тоха деза. «وأشهدكم», ас шуна тоьшалла до шуна аьлла. «لأصبرن صبرا لم تره العرب», аьлла. Ӏарбошна цкъа а гина доцуш долу собар дийр ду ша. Уггар йовхачу хенахь ара а вало, ара а ваккхий, ечча, йовха хӀуманаш тӀеӀуьттуш, боккха тӀулг тӀе а биллий, цу букъ дикка багабайта оцу лаьттинга ницкъ бечу хенахь, цхьаъ ву, цхьаъ волуш хилла боху цо, ахьадун ахьад олий, цхьаъ ву, цхьаъ волуш. Кхин шега ала ца делча, дукха шега ницкъ дӀабаьлча, пӀелг дӀабохуш хилла боху цо. ТӀаккха цунах лаьцна аьлла Халида, ша керста волчу хенахь: «من ظن أن بلالا يصمد صمود الجبال ويصبر صبر الرجال». Хьан моьттура Билалегахь къонахашкахь долу собар хир ду, лаьмнаш санна чӀогӀа хир ву. «يا عمرو، أو الإسلام يفعل ذلك؟» аьлла. «Я Ӏамр, ислам дино до техьа?» аьлла. Вукхо: «لا تسأل سؤالا يحرجك جوابه», аьлла хилла боху. Ма де хаттар, шен жоьпах хьо Ӏовжийна волу хаттар ма де аьлла. Хьайна товр доцуш долу жоп дуй цунна, ма де хаттар, цу жоп хьайна товр доцуш долу аьлла. Валлахи, цо аьлла-кх: «إنه في عقدتي تلك خير وأعز عندي من أمية بن خلف من سيد بني جمح», аьлла. Бухахь Ӏуьллуш волу Билал сий ма долуш ма хета шена, къона ма хета шена, цунна ечча волу иза Жумахь долуш тайпана эла аьлла. Хьо кхоччуш бусалба стаг хилча ву-кх хьо къонах. АллахӀа хьарам динчунна хьо кхоьруш валахь, хьо къонах ву-кх. АллахӀа цунна хьо цхьаьна лай валахь, хьо къонах ву-кх хьуна. Амма АллахӀа хьо лай ца хуьлий, цунах ца кхоьруй хьо, цунна хьалха охьатаьӀна вац хьо, цо хӀиттина дозанашех хьо тӀехвуьйлуш вуй, тӀаккха хьо къонах вац хьуна. ТӀаккха хьо сийсаз ву. Цундела вай кху дуьнен чохь мел деха, вайгара гӀалаташ хир ду, вай ког тасалур бу. Массо а хенахь ийманаш вай лаьттар дац. Делахь а оцу гӀалаташ тӀехь массо а хенахь латта ца деза вай. Къахьаьжча тоба деш де, юха а доьрзуш, ког тасабелча юха хьала а гӀоттуш дӀадаха деза вай. Лекха волчу АллахӀа лойла вайна и къонахалла, и доьналла, и майралла, и яхь. Ял Ӏуьйра ламаз дича дӀа ца вижар гӀолехь ду. Ӏуьйра ламаз дина. Ял кхоччуш ял Ӏуьйра ламаз дина, малх хьалабаллалц Ӏа а Ӏийна. Ахь тӀаккха дуьхьа ламаз дахь, хьуна Ӏумрат дина санна ял хуьлуш ма ю хьуна. Хьаж-Ӏумрат дина санна ял хуьлуш ма ю хьуна. Ӏуьйра ламаз дича, малх хьалабаллалц Ӏа а Ӏийна, юха цул тӀаьхьа Ӏумра, юха ахь дуьхьа ламаз дича. ДӀа а вижина дича, иштта ял хир яц хьуна. Ӏуьйра ламаз дича дӀавижар дика дац. Могушаллина дика ца хуьлу иза. Имамас чӀогӀа Фатихьа доьшучу хенахь тӀаьхьа деша дезий? Ӏеламнаха къовсам болуш хаттар ду, и дам делахь гӀолехь дерг дешна ду. ГӀолехь дешна: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз хир ма дац цхьанний, цхьа а ламаза Фатихьа дешна доцург аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха иза хьалаваьлла валахь, тӀаьхьахӀоьттина валахь, аьлла, деша хьажа хӀун дина. Деша ца деза аьлла, бан бу Ӏеламнаха, дешар гӀолехь ду. Нийса аттахьият муха доьшу гайта, хӀунда аьлча Нохчийчохь «Аттахьиятул мубаракату» олу, Ӏарбоша «Аттахьияту лиллахи» олу. Иза цигахь деана, кхо хьадис ду деана: «التحيات لله، التحيات الطيبات». Шай хилаф танаввуӀ олу цунах. Дуьхьал-дуьхьал йогӀуш хилпало яц иза. Иштта, иштта ала йиш ю аьлла. Шиъ а бу болуш деана ду, Ӏабдуллахь ибн МасӀудигара, кхечаьргара хьадис деана ду: «التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد». Иза Ӏабдуллахь ибн МасӀудигара деана риваят ю. Ахь бохуш долу риваят «التحيات لله الطيبات» иштта деана. Иза шиъ ала йиш йолуш ду. Зудчо шен мел грамм дешах закат дала деза. Зудчо шен дешах закат дала деза, ца деза аьлла, Ӏеламнех къовсам болуш ду иза. Цо шен лелош эцна тӀе далахьа, цӀа доьгӀна а шен дахарехь, цу тӀе доьгӀна, тӀедогӀу нийят долуш эцна далахьа, цу тӀе закат дала деза, ца деза аьлла, Ӏеламнех къовсам бу, ШафиӀи мазхӀабехь дала дезаш дац. Цундела разногласие юкъе аралуш, цкъа мукъане делча гӀолехь хир ду. 85 грамм дешал дукха далахьа, Цу тӀера шо даьллачул тӀаьхьа и локхахь. 2%, 8%. Делахь, дала ца деза вайна цигахь закат, иншааллахӀ. Къуръан гӀалат делахь, аят юхадеша деза боху, я ша гӀалат делча и нисъяла дӀаваха веза? Къуръан доьшучу хенахь гӀалат делча, гӀалат делча, юха а веана, Ӏилма, юха а веана, аят нийса а деш дӀавахар, и гӀолехь дерг ду. Сеца юккъера аят дӀадеш нийса дац. Галваьллий хьо? Цул хьалхара аят а деши, и аят юха а доьши дӀаваха. Ассаламу алейкум. Ӏумар бин Хаттабс аьлла боху, къонах хир ву, цо йиш лакхалц халхаваллалц аьлла. Иштта олуш суна хезна, но ас цхьана жайна чохь дешна ца дешна, аса бух бу бац аьлла, суна ца хаьа цунах лаьцна. Цхьа жайнаш чохь деша деш, Ӏеламнах цу хьокъехь бух буй бац аьлла, ас кегийна дац иза. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله أخي. نفع الله بك. АллахӀера салам-салават хуьлийла. Ва Ӏалайкум салам. ХӀума оьцучу хенахь мах бийца йиш юй аьлла. Мах бийца йиш ю. Мах бийца пайхамар бийцина меттиг ю. Цхьа чӀогӀа къийсам дац иза. Делахь мах бийца йиш ю аьлча, тӀаккха и мах бийцар суннат ду бохуш, иза баш боху болуш дац. Мах къовсар ду аьлла. Делахь мах бийца йиш ю хьан. ХӀума харцдерг деш ма вац. Ӏехо йиш яц, мах бийца йиш ю. Ассаламу алейкум. Школехь хилла зудаберашка дӀа а ца хьош, муха Ӏан веза аьлла ду хаттар. ХӀун дийр ду, «فاتقوا الله ما استطعتم» аьлла-кх, шаьш кхералучу кепара Делах кхера аьлла вайга. Хьайга далуш дерг доккху ахь. Цхьа иштта общий долу катвин тӀехьажар хӀума ма дац цхьа иштта. Мо олу цунах цхьа тидам бина ца хьаьжчахьана, иншааллахӀ, цигахь цхьа хӀума дац Дала мукъ лахь. Общий долу квартира цхьа хӀума ца аьлча а дац. Дохо общий квартире хьаьжча, иншааллахӀ, ма дац. Иштта тидам бина тӀехьажар ду цигахь луш дерг, мегаш доцуш дерг. ШахӀват царна хьажар дарий иза. ДегӀан лаам царна хьажарий, иштта хьежарий, иза дика лоруш дац, и мегаш дац. «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахь ала бусалба нахага, шайн бӀаьргаш дӀахьулбе, АллахӀа хьарам долчунах. «وقل للمؤمنات», и зударшка аьлла, «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьргаш дӀахьулбе аьлла. «ذلك أزكى لهم», иза цӀена ду хьуна царна аьлла. Цундела ма ю хьиджаб, кхидерг, кхидерг. Зударий шаьш болу, стегалла шаьш болу цӀеналла ю иза. Адам иштта вовшах кхоьллина ма дай адам. И боьрша нах зударий беза, зударий боьрша нах беза, царна массо а хӀуманах интересно хилар, иштта кхоьллина ду вай. Но цундела кхоьллина ду, делахь хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀиттина дозанаш ларъян дезаш ду ахь. Хьо зуда ма ялийна ма ца боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьаъ, шиъ, кхоъ ахь зуда баккха йиш йолуш хьо делахь а, цо хӀиттина дозанаш ларде боху цо хьоьга. Хьайн зудчуьнга хьажа боху, кхечаьрга ма хьежа боху. والله تعالى أعلم وأحكم. Малхбуза ламазан хьалха диъ ракаӀатех лаций, ола. Малхбуза ламазан хьалха раватибаш дац хӀинца. Ялсамани чохь цӀийнан хӀусам догӀур ду аьлла, 10 ракаӀат динчун, 12 ракаӀат динчун аьлла, иштта дарий, цу юкъа ца догӀу иза. Вай ламазан хьалха ши ракаӀат дий, делкъа ламазан хьалха шиъ, тӀаьхьара шиъ, ю малхбуза ламазан тӀе, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара шиш ракаӀат дий, иштта раватибаш юкъа догӀуш дац. Делахь а, наггахь деш пайхамарс, Дала къинхетам бойла, малхбуза ламазан хьалха диъ ракаӀат дина аьлла деана ду, бух болуш хьадис а ду цигахь. Наггахь а хьалхара дича, иза суннат хуьлу. Делахь массо а хенахь дан дезаш долчарна юкъа догӀуш дац иза. Вон генаш гучу хӀун дан деза боху? Дуьххьара цо дан дезарг, и гӀан дийца ца деза, шолгӀаниг, самаваьлла, иштта аьтту туьйнаш ду, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлча, «فلن يضره شيء». Цунна цхьа а гӀо хир дац аьлла цо. Дийца ма дийца, дийца мегаш дац. Къуръан деш ваьлча, Аятул-Курси деш, «صدق الله العظيم» аьлла, бидӀат хуьлу аьлла. Цхьацца меттигахь доцчу сурат долчу, сураташ долчу меттехь цхьа деана-м ду иза, делахь а, кхин башха, суна сайтахь. Ас цхьана дийшара иза, цхьацца меттигашкахь деана ду аьлла. Мустадрак чохь. Ила хьадис Ӏеламнаха бух болуш бац аьлла цунах. «صدق الله العظيم» аьлла дара, хьадис бух болуш дац аьлла. Ассаламу алейкум. Цхьа спор хилира боху, сахьт аьтту куьйга тӀе, аьрру куьйга тӀе дилар аьлла. Делахь а, пайхамар, алейхиссалату, كان النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏайшас боху, يحب التيامن في كل شيء، التيامن في الترجل والتنعل وفي أموره كلها. Цо меш расчёска хьокхучу хенахь, тӀе хӀума юхучу хенахь, луьйчу хенахь, аьтту агӀор хьалхаваьккхира цо аьлла. Цундела аццӀа агӀор хьаьжча аьтту тӀе дилча гӀолехь ду и. Делахь хьарам ду аьлча, аьлла, хьарам хир дац иза, аьрру тӀе дилча. Галваьлла кхо ракаӀат ламаз диъ ракаӀат дича, къобал хуьлий? Къобал хир ду, делахь салам даллий, шиъ сужуд де ахь, тӀаьхьа деш ваьллачул тӀаьхьа. Шиъ сужуд дай, сужуду сахв олу цунах, цул тӀаьхьа хьайн салам лой дӀадерзаде. Салам алейкум. Зуда ялочу хенахь мелла а скромность лелаярх лаьцна дийца. Делахь зуда ялар яхийтар атта хила дезаш ду уьш, вай динехь атта хила дезаш ду. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо бахкуш хилла зударий, цуьнан асхьабаш бахкуш хилла болу зударий, цара цхьа атта деш хилла цара иза. МахӀар а дала деза цигахь, ларуш луш ларичахьана. Амма цхьаболчара олу, цу заманчохь дехаш ма дац вай, хӀара зам кхин ма ю, кхузахь кхин хӀуманаш ма дуй олу. Дехаш-м дац, цо далахь а дукха тӀехь хӀуманаш лело ма ца деза, нахана хала дан ма ца деза. Зуда ялор хала хилча, маре яха хала хилча, хийла йоӀ цӀахь юьсу, маре яха таро яц йоӀ олий. Хийла зуда ца ялош стаг а вуьсу. ШарӀо билгалдаьккхинарг, Ӏеламнаха жайнаш чохь билгалдаьккхинарг, чохь а меттиг а елахь, даа хӀума далахь, нафакъа латталуш валахьа, махӀар дӀадала цуьнга ахча далахьа, и зуда ялор таро егго олу цара. ТӀаккха иштта атта хилла, цундела вай и дӀадаккхий хӀуманаш лелош, хӀинца ши гена даьллачух тера ду иза. ТӀаккха и ца лелича, уже Ӏадате дерза до и хӀума, тӀаккха и ца лелича, хьо таро йоцург хуьлуш ву уже кхечарна гергахь. ТӀаккха хьо цхьа ледара, цхьа гӀаддайниг хуьлуш ву хьо тӀаккха. ТӀаккха и леладалла, и таро хиллалц тӀаьхьа дуьсу тӀаккха, шен хенахь зуда ца ялийча, шен хенахь маре ца яхча, тӀаккха шайтӀа ма ду болх беш, жима стаг ву, жима зуда ю. ТӀаккха шайтӀо болх бо, тӀаккха цаьргара цхьа галдаьлларг хилча, важа хилча, тӀаккха цунна йоӀарша ю, иза сингаттам хуьлу, боьхалла яржа. Цундела массара иза яхийтар атта деза. Далахь дин дуй, гӀиллакх дуй хьажа, дӀаяхийта деза. من جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Шуьга цхьаъ вагӀахь, цуьнан динан, гӀиллакхан, цуьнгахь далахь, цуьнан гӀиллакхан, динан шу реза далахь, дӀаяхийта цуьнга. وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد. Латта тӀехь бохамаш баьржар ма бу аьлла. Иштта атта хила дезаш ду, иштта тӀехь дӀо даккхий хӀуманаш леладан оьшуш дац. والله تعالى أعلم. Telegram чу эфир шийла йолуш яц аьлла. Делахь Telegram чохь я мегар ду иза вроде кхин. Ну, я мега вай в будущем, то есть я ю яц аьлла, ца хадийна дац. Цхьа ши хаттар жоп дала деза, кхаа хаттар жоп дала деза ду вай. Ал-Вакъиа дешча рицкъ сов долу боху бубалш ду, бубалш дац цунна. Рицкъ сов, хьан Ӏибадат дича долу, Дела, хьан ламаз лардича долу. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Ламаз тӀехь латталахь, хьан доьзалга ламаз де алалахь, хьо ламаз тӀехь латталахь, хьоьга рицкъ доьгӀна оха аьлла. Хьо Ӏибадат мел деш ву, АллахӀа хьуна рицкъ хьакхачор ду хьуна паргӀат. Са ма гатде. Маса Фатихьа дешна ца вууш шеконаш хилар хӀун ду? ШайтӀо болх беш ду-кх, васвас хила йиш ю. Хьан ойланаш дӀаяхар хила тарло, хьан ойланаш тӀехь латто еза ламаз тӀехь. Чохь нус хилча, вешан зуда хилча, цунца хабаре ца вала хьажа веш вуй? Ца оьшуш долу гӀуллакх, къамелаш дан оьшуш дац, хӀун дуьйцур ду? Нус хилча, цхьаьна виса мегар дац нус елахь. لا يخلونكم أحد بامرأة لا تحل له аьлла пайхамарс. Шу цхьа висне ма висийла, шен хьанал йоцучу зудчунца цхьаьна висне ма висийла аьлла. КхозлагӀниг шайтӀа хир ду аьлла деана. والحمو يا رسول الله аьлча, тӀаккха марваш я маршич хилча, аьлча, الحمو الموت, валар ду аьлла. Цундела и шарӀо хӀиттина долу дозанаш лару деза вай. Хьан даг чохь дика ойла ю, гӀо ойла ю, иза ца дуьйцу, шарӀо хӀиттина дозанаш ду уьш. Да, цхьана общий нах бу, гергара нах болчу меттехь хӀун деш ду могуш бакъ аьлла, тӀехвалар шадерг ду, цхьана тӀех долунаш лело ца оьшу. Къамелаш деш, тӀаккха мара бетталуш, пхьарс хьалуьйчу, важа хьалуьйчу, иза шарӀан дуьхьал догӀуш хӀуманаш ду уьш, мегар дац уьш леладан. ЦӀена хила зударий бу, нехан зударий гена а хила веза, хьайн зударий а лара а беза, иштта хила дезаш ду дин. ХӀунда аьлча, اتقوا الدنيا واتقوا النساء, дуьненах кхера, зударшах кхера аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إني لا أصافح النساء аьлла. Пайхамар ша цхьа зуда байӀат тӀе куьг деча, цу зудашка куьйгаш хьалуьйчу ма вац ша аьлла цо. Цундела, хьан йиший, наний, йоӀий, хьан зуда йоцург, зудчух хьекхаваларе, цунна тӀе улле гӀертаре, и хӀуманаш мегар дац, хьарамнаш ду, ледарнаш ду уьш. Хьан лелийча. Ва алейкум салам. Къайлаха зуда ялар. Къайлаха зуда ялар бохург ду. Къайлаха зуда ялучу хенахь там мах бина, цуьнан да, ден да вала, ваша вала, уьш а болуш, махь дӀа а дала, шиъ теш волуш, а зуда ялча къайлаха ца хуьлу, массарна хаийта деза, массарна хаийтар суннат ду хаийтар, важиб дац иза. Важиб дан. Къайлаха зуда ялар а боху, цуьнан дегара пурба а доцуш, а бохуш ла иза мегаш дан, и хьарам ду. Иза хьажа доцург ду. А так, вали хилчахьана, шиъ теш хилчахьана, махьар а дӀа а делчахьана, зуда яла йиш йолуш ву, кху цхьаьнга мухьаббат безаш вац со. Делахь а суннатехь дерг, أولم ولو بشاة, аьлла пайхамарс. Той хӀоттае, цхьа уьстагӀна урс хьаькхна аьлла. Хаза дерг. Цундела ма и цхьа массо а зуда ялар эхь ду. Эхь ма дац иза. Хьо цхьанна лечкъа веш ма вац хьо. Я шолгӀа ялуш валахь, я кхозлагӀа валахь, я доьалгӀа ялуш валахь. Хьо лечкъа веш вац, хьо хьарам хӀума деш вац. Пайхамаран суннат ду иза. تناكحوا تكاثروا, зудий бахкабе, дӀай-сай даржа. إني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Къематдийнахь со шух дозалла деш, со шух дозалла деш хир ву, шу дукха хилар бахьана долуш. وإني أتزوج النساء, со зудий бахкуш ву, فمن رغب عن سنتي فليس مني, сан суннатехь воцург соьх вац аьлла. Хьо цхьа а лечкъа лела веш хӀума дац иза. Цхьанах, зудчунна хаийта ца лаьий, паник ца езий, иза дезий, важа ца дезий. Обязательно дац и хаийта, но хьо лечкъа веш вац хьо. Хьан паргӀат. Хьанал дини, любой ахь деш долу дуй, хьо муха хьажа веций, хьанал дуй, хьарам дуй. И хьанал дуй, хьо, хьан корта хьалтӀатаӀийна, хьан чекхвала йиш йолуш ву. Хьарам ду, и хӀума ду, и мегар дац. Хьарам долу хӀума лелийча цо сийсазалла тӀе йоуьйту цо. ЮьхьӀаьржо йоуьйту цо. Цундела хьо нийса новкъа тӀехь мел ву, АллахӀ дозанаш хьо хадийна мел ву, хьан паргӀат хила веза. Хьо массара хьо ийзалуш валахь, лучше хьайн ца ялуш Ӏадийча гӀолехь ду. ВотӀа дӀадерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.